Super Ace kaya guys. Super Ace kaya guys. Legendary Super Ace. Let's go. Yan, para hindi masyadong malaki guys. Litan ko ng konti ha. Lumabas to. Sabi ko na eh. 16M mo. Kaya 1M na lang para ano. Major oh. Pwede oh. Grand. De, major lang. Sige na nga, grand. Ah! Dito! Grand na gago! Magkano yan? Gagi, nakukuha pala yun! 3M! Gagi! Grand jackpot niya first spin! Grand jackpot! Gagi! Sana all. Gagi, ganda ng morning ko, boy ah! Gagi, walang multiplier! Sayang, gago! Takting yan! Totoo ba? Gagi! Ang lupit mo naman, boy! Pet, maluwang putik. Nakukuha pala yung grad dito. Napapaos pa ako. Mamutikan na ako mapaos, guys. Nakukuha pala yung grad dito, guys. Ba't sa kanila 13M? Sa akin 3M lang. Ba't? Choosy pa ako eh, no? Pero kasi sayang eh, no? Dapat sa akin napunta tong 30, no? Gagi, nakukuha pala yun. Kala ko ano lang, display. Kasi laging mini nakukuha ko dito, guys. Gagi, ang pet malo mo naman, Lods. Kakapindot ko pa lang. Baka mag-pre-spin ka pa, ha? Wala, jackpot legend ulit, guys. Back to back. Grand mo. De, major lang. Sige, major lang. Mini na to. Sabi ko na eh. Gagi, hindi ko in-expect yun. Sana yung kanina times 3, no? Hayop na yan. Baka mag-jackpot legend ka ulit pag pindot ko. Free spin mo, boy! Ay, nako! Back to back! Jackpot legends free spin! Bigay mo na, Lods. Times 10, times 10. Puchap, inaapi nyo si Super Ace. Ang ganda-ganda ng Super Ace, guys. Huwag nyong apihin. Larong pang matanda. Doubles. Magbigay ka, Lods, para hindi tayo mapahiya. Queen. Doubles. King. 4 times. Yan! Diamond mo sa unahan! Diamond mo sa unahan! Diamond! Nice one! Diamond. 10 times. Nice one! Times. Nice one! Heart! Heart sana, boy. Pero flower muna sa gitna. Nice one, heart! 10 times. Nice one! Diamond! Ay, ay, ay! Ang ganda ng bigayan mo, Super Ace, Pet Malukano!